üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Within 1 hour and 10 minutes. First 1,000 within 53 minutes, next 1,000 within 8 minutes. And 3,000 till the time 1 hour and 10 minutes. Hetkel ilmselt on juba võib-olla ka 4,000, õige pea 4,000 finisseerunud täis, pea 10,000 sellele Tallinna sügisjooksu distantsele.